Hubanta haganupan, sonai homa orang tua nami na maposo, pakon haganupan hita na beribadah i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian mamuji pasangapkon goranni. Age pe marhite live streaming, lang mampakurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, Jubilate, model tata ibadah hari bumi, na aturan minggu na salpu do sebenarna ilaksanahon, tapi alani sesuatu hal, sadari on hita marminggu dengan tata ibadah hari bumi sedunia. Hataporsayaon holi hubani Apostolikum. Dear Bapa Inang na maposo, hita haganupan, sihol pungkahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong, dodingkon hita ma Rohhu hu Bamu, o Tuhan. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, sitompa haganup na adong ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Pujionnami do Ham, na markuasa janah na marhotak i harajaonmu. Ham do Naibata Jahowa na marmulia janah pintor, Raja ni sagala raja na markuasa bani sagala na adong. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu bani Minggu Hari Bumi sedunia panorang on. Martarima kasih do hanami halani holong pakon hasintonganmu, na totap talar i tongah-tongah ni dunia on. Ham Tuhan, sitompa sagala na dob adong pakon na adong nuan, sonai na sihol adong ope. Pujionnami do Ham, janah irik padaskon tonggo hatarimakasihonnami, halani sagala na dob ilayakkon Ham hubennami. Jalo Ham ma tonggo ampa parsombahannami, Ham Tuhan Naibata, Alpa pakon Omega, Naibata na pansing janah totap, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani doding pujian, O Naibata, sangap do Ham, laguni serupa dengan Kidung Jemaat 64, Bila Kulihat Bintang Gemerlapan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Bani na pardingatan Minggu Hari Bumi Sedunia sadari on, isadari hita do paboa bani pardalanan ni goluhta, hurang ope hita mambere diri laho manramotkon ampa mansarihon tanoh on, ampa na dong ijon, ase boi totap dear janah jenges. Halani ai, dear ma haganup hita mangaku, janah mansopotkon dosanta i lobei ni Tuhanta, martonggo ma hita. Roh do hanami nuan manrogop janah marsombah hu lobei-lobeiMu, Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur bani ari na marsangap on. Mangakuhon pakon mansopotkon dosa ampa hahurangan nami hu Bamu. Tongtong do idodingkon hanami pasal hagogohon ni kuasaMu bani ganup na tinompaMu. Tapi lang ibere hanami dirinami laho mamingkirhon ampa mansarihon na tinompaMu in. Ijon roh do na masa idompakkon hanami, khususni bencana non alam pandemi COVID-19, pakon bencana alam banjir bandang bani piga-piga ianan. Marhoru, gabe songgotan, janah mabiar hanami. Hape masa pe haganupan in, boi do halani pangkorhon ni ulah ni jolma, na lang manramotkon tanoh ampa pangisini. Ham Tuhan, marpanganju ma Ham bennami, sasap Ham ma dosa ampa palanggaron nami in. Buhai janah rajai Ham ma uhurnami, ase totap porsaya, janah martenger ni uhur bani kuasa ampa hagogohonMu. KuasaMu ma Tuhan ajamkonon nami, laho mangatasi ganup na masa in. Totap Ham ma haporsayaon nami, ase totap hanami marpangarapan dompak Ham, ampa bani hagoluhan na totap na dob ipasirsir Ham bennami. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Ia do pardearan pasaloseihon sagala dosanta. Tapi seng pitah dosanta, tapi dihut do dosa ni haganup dunia on. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 322, ayat 1 tambah 3. Jesus i, idolokon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tartulis bani Josua bindu 1, ayat 5 das hubani ayat 8. Seng dong barang ise na tahan jongjong i lobeimu sadokah ho manggoluh. Songon pangkasomaningku bani si Musa, hasomananku do ho, seng anjai paturutonku barang tadingkononku ho. Pir ma tonduymu anjaha totap uhurmu. Ai maningon ho do marbagi tanoh on, bahen parbagianan ni bangsa on, na dob hubulawankon hubani ompung ni sidea, laho mamberehon ai bani sidea. Asal ma pir tonduymu, anjaha totap tumang uhurmu manramotkon anjaha mangkorjahon romban hubani ganup titah in, na dob tinonahkon ni si Musa juak-juakkin bam. Ulang ho manlembang hunjai, hu siamun atap hu siambilou, ase martuah ho barang huja pe ho laho. Ulang ma mosor buku in, ulang ma mosor buku ni titah on hun pamanganmu, sai pingkir-pingkiri ma in arian pakon borngin, ase iramotkon anjaha ihorjahon ho romban hubani na tarsurat ibagas in. Amin. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 347, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita hubani acara khusus, ai ma na parlobei, mambasa tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Na paduahon, refleksi. Na patoluhon, tingting. Na paopathon, tonggo pakambition. Shalom ma banta ganupan. Ibasahon hanami tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Hari Bumi Sedunia tahun 2021. Pimpinan Sinode GKPS, Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, nomor 172/3/PS/2021. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Idop ni uhur ampa damei bani nasiam hasoman sahaporsayaon ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus na dob puho in. Selaku pimpinan Sinode GKPS na dob itotapkon Tuhan marmahani kuriani, ihasiholhon uhurnami do bani minggu khusus on, pagolpahon nasiam ase manramotkon haganup tinompa ni Naibata. Tardilo do hita na dob itompa usih hubani rupa ni Naibata, laho manoruskon aha na dob binahen ni Naibata hubani tanoh on, ase lambin torsa janah gokan dear in. Domu hunjin sihol do padasonnami piga-piga tonah parmahanionnami hubani nasiam. Na parlobei, Hari Bumi na iparingati hita panorang on, gabe sada kesempatan na dear do banta laho paorotkon pardomuanta pakon Naibata marhitei ganup tinompani. Panorang on ma homa hita pataridahkon pasal hajongjongan ni sagala na tinompa in, na dob itotapkon Naibata laho patubuhkon sada komunitas na gokan dear i tanoh on. Hajongjongan ampa keberadaanta lang tarsirang humbani pardomuanta pakon Naibata panompa, pakon hasomanta, jolma sonai pakon haganup na tinompa na gabe pangisi ni dunia on. Halani ai, Maningon do tongtong idingat hita, paboa sagala na dong i tanoh on, dong do pardomuanni, anjaha lang boi hasirangan antara na sada hubani na legan. Na paduahon, Hari Bumi na iparingati hita panorang on, sihol do mandilo hita, laho paubahkon uhurta. Iakui hita do, paboa hotop do gabe maseda pardomuanta pakon Naibata, pakon hasoman jolma sonai pakon tinompa na legan, binahen ni sagala na masa na idompakkon hita i tanoh on. Ihaporluhon hita do patorsahon pardomuan na dob maseda ai, bahen hadearan ni pargoluhonta i tanoh on. Halani ai, Hari Bumi sadari on mandilo hita, roh hubani Naibata, sitompa ampa simada sagala na adong, laho paubahkon ampa pabayuhon uhurta, laho mangidah, paboa arga do bani Naibata sagala na tinompani. Na patoluhon, Hari Bumi na iparingati hita panorang on, sihol do homa mandilo ase haganupan hita sirsir mambere diri, gogoh ampa panorang, manramotkon sagala tinompa, sonai age mangurupi hasoman khususni na terdampak secara sosial, ekonomi, pangkorhon ni pandemi COVID-19. Marhitei na sonai, do boi hataridahan aha hinatahon ni tema kegiatanta tahun 2021 sampai 2025 na mangkatahon hasadaon pakon pangidangion na berbuah. Kolose 1 ayat 10. Anggo itongos Ham tonduymu, tartompa ma sidea, anjaha bayu ma rupa ni tanoh on ibahen Ham. Psalmen 104 ayat 30. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Terima kasih, Mak. Tema: Ramotkon hita ma tanoh on. Anggo puho ma hita, sihol mamungkah horja, roh ma sondang mata ni ari mardeteng, milas mambahen lang tardogei be tanoh. Na ahapkon do ai, tapi lang na botoh, naha mandompakkon ai. Tanoh urah mandohorah, suan-suanan pe melus ma homa. Nini halak na pentar, domma manipis, bahkon marluang ma ozon hayu i harangan. Domma lambin roh otikni, halani itabai tangan-tangan ni halak na lang marosuh mangidah jenges tanoh on. Ganup ai halani sihol bayak marhitei mamboiskon ganup hayu na jenges, janah maratah i atas ni dolog-dolog. Hape paimahon sada hayu marbanggal, das bani na martahun-tahun dokahni. Hawa lambin roh milasni mando torus. Na hinan sejuk do sonari, lambin roh milasni. Es na kutub pe gabe marbah ma, mambahen lambin roh naik ni permukaan ni laut. Masa ma cuaca na ekstrem, lang tarsibar roh hamagoan na lang iharosuhkon hita. Anggo maseda tanoh on, seng tariankon hita. Huja ma hita laho? Dong do nani tanoh ampa ianan na legan banta laho manoruskon pargoluhon. Nini hata bijak na gati itangar hita. Jangan wariskan air mata, tapi wariskanlah mata air. Tontu tugasta do laho manjaga ase dear tanoh on. Boi mambere hagoluhan banta, age bani ginomparta na laho roh. Halani ai, jaga janah ramot ma bahen hita tinompa ni Naibata in. Ningon dingat ma hita, paboa tanoh on Tuhan do simadasi. Lang boi hita maruhur-uhur laho mamakei ganup na dong on, laho masuhuni ganup sura-suranta sandiri. Martanggung jawab bani Tuhan do hita, bani na manjaga tanoh on. Gabe kuria na marbuah ma hita, mambere dampak bani hatotorsa ni hadearon ni pargoluhon i tanoh on. Sipanramotkon ma hita, ase dear lingkunganta. Ase sonang hita manggoluh, ulang gabe siparseda na dear hita. Halani anggo domma maseda, mahol padearhon. Ai do pandiloon ni Tuhan banta bei, ai ma manjaga ampa manramotkon na dob tinompani in. Amen. Syalom. Syalom ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus ma bani hita kuria GKPS Cijantung, baik na beribadah i gereja on, sonai homa kuria GKPS Cijantung na beribadah i rumah. Jadi, sonari ibasahon hanami ma tingting kuria na masa pakon na sihol sipamasaon ibagas saminggu on. Na parlobei, sermon lokal, iadongkon bani ari Selasa, tanggal 27 April 2021, pukul 19 WIB, via Zoom. PA Seksi Inang, Rabu, 28 April 2001, pukul 19 WIB, iadongkon via Zoom. Ibadah tatap muka, ai ma ari Minggu 25 April 2001, bani jemaat sektor 1 pakon sektor 4. Selanjutni Minggu tanggal 2 Mei 2021, jemaat sektor 2 pakon 3 ibadah pagi. Minggu tanggal 2 Mei 2021, ai ma na maposo bani siang ni ari, ipukah bani siang jam 11 sampai selesai. Selanjutni ai ma partonggoan keluarga. Bani ari Jumat, 30 April 2021, pukul 19.30, na manjabui ai ma sektor tolu, iadongkon via Zoom. Ibadah sekolah minggu dan marguru sidi atau katekisasi sidi, ai ma kelas kecil, iadongkon pukul 8, iadongkon pukul 8, das bani pukul 9.30, via Zoom. Kelas besar, pukul 9.30, das bani pukul 11, via Zoom. Marguru, pukul 15 WIB sampai dengan selesai, atap jam 5 sore. Selanjutni, jadwal latihan singer. Iadongkon bani ari Sabtu, dimulai pukul 16 atap jam 4 sore, iadongkon i gereja on. Selanjutni, berita kuria, ai ma partonggoan rumah tangga. Partonggoan rumah tangga gabungan ari Jumat tanggal 30 April 2021, na manjabui ai ma sektor tolu, ai ma keluarga Bapa Aladin Manihuruk, boru Girsang. Ia harapkan haganup jemaat hadir bani partonggoan gabungan ai. Selanjutni partonggoan pangapohon atap kebaktian penghiburan. Sadari on ipamasa do partonggoan pangapohon humbani keluarga Bapa Santo P. Sitopu, boru Tampubolon, ilaksanahon setelah ibadah Minggu jam 11 WIB secara Zoom. Dear ase haganup kuria mandihuti acara on. Ari Minggu tanggal 2 Mei, sihol iadongkon partonggoan pangapohon humbani keluarga Samas Johnson Damanik, boru Saragih, melalui live Zoom hun gereja, ipukah selesai ibadah Minggu, na mambawan acara ai ma humbani hita haganup kuria, dear ase dihuti hita ma acara on. Program kegiatan keterampilan seksi inang. Sihol diadongkon do program keterampilan untuk seksi inang bani tanggal 24 April pakon 1 Mei 2021, marianan i gereja, ipukah jam 14 atap jam 2 siang, dengan peserta ibatasi 20 halak. Halani ai ase mendaftar humbani pengurus seksi inang melalui grup WA wanita atau grup WA inang. Rapat anggota tim singer seksi inang. Adongkonon do rapat tim singer seksi inang bani sadari on setelah partonggoan pangapohon, marianan i gereja on. Rapat pengurus seksi inang bani ari Kamis pukul 15 WIB, maaf, pukul 17 WIB, atap jam 5 sore i gereja on. Iarapkon haganup pengurus ase roh bani rapat on. Selanjutni ai ma seksi Bapa Jemaat Cijantung. Dalam rangka manusun laporan evaluasi kerja, bahenon do rapat pengurus seksi Bapa GKPS Cijantung bani ari Sabtu tanggal 1 Mei 2021, ipukah jam 10 siah, marianan i gereja. Iarapkon haganup pengurus Bapa roh bani rapat on. Sihol diadongkon do partonggoan seksi Bapa GKPS Cijantung bani ari Sabtu tanggal 8 Mei 2021, ipungkah pukul 19 WIB melalui Zoom, ase humbani hita haganup Bapa Kuria GKPS Cijantung, ase mandihuti acara on. Partonggoan pengurus seksi na maposo. Akan diadakan partonggoan pengurus na maposo GKPS Cijantung pada hari Minggu, tanggal 25 April 2021, dimulai jam 19 WIB melalui Zoom, dengan pembawa firman Bapak Pendeta Dendi Sidauruk. Diharapkan semua pengurus na maposo GKPS Cijantung ikut bergabung di acara tersebut. Seksi na maposo. Na maposo GKPS Cijantung akan ikut ambil bagian dalam acara lomba cover lagu rohani se-GKPS seluruh Indonesia, Malas Uhur Competition volume pertama, dengan tema Tangihon Ma Dilo-diloni yang diadakan na maposo GKPS Bogor. Lomba akan dimulai tanggal 6 sampai dengan 8 Mei 2021, dan na maposo GKPS Cijantung mengirimkan dua tim dalam lomba ini. Mari kita dukung dan doakan na maposo kita berkarya untuk kemuliaan nama Tuhan. Seksi Bapa Resort. Pembekalan dan penelaahan Alkitab atap ni PA, Seksi Bapa se-Resort Cikoko, pada hari Minggu tanggal 25 April 2021, dengan tema Konsep Iman dalam Kitab Ibrani dan Saksi atap Pelaku Iman, dengan narasumber Pendeta Edwin Simarmata. Dimulai pukul 19 WIB melalui Zoom. Diharapkan seluruh anggota Seksi Bapa ikut bergabung di acara tersebut. Pagori kuria na tambah. Mulai sadari on, Minggu 25 April 2021, jadi anggota kuria ma keluarga Bapak Chandra Dupta Yuda Purba, Inang Veronica Siringoringo, pakon dua niombah sekolah minggu, Andre Hotgalendra Purba ampa Daryl Purba. Keluarga on pindah hun Kuria Jemaat GKPS Muara Bungo, Resort Muara Bungo, Distrik Onom. Alamat ni sidea ai ma Jalan Swadaya 1A, nomor 2, RT 3, RW 9, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Masuk hun sektor 1. Evaluasi program kerja dan keuangan akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 9 Mei 2021. Untuk itu diharapkan kepada semua seksi, badan, tumpuan supaya membuat laporannya periode bulan Januari April 2021 dan diserahkan kepada sekretaris jemaat bani tanggal 2 Mei. Selanjutni ai ma, jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun bani na marulang tahun ibagas saminggu on. Tuhan Yesus ma memberkati. Jadi sonai ma tingting kuria on ibagas saminggu na sihol sipamasaon ibagas saminggu on. Tarima kasih ma, Tuhan Yesus memberkati. Martonggo ma hita. Marulak-ulak tongon hanami Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Halani idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, na manramoti goluhnami, gabe boi hanami Tuhan pagori ni kuria-Mu, marhasadaon laho mamuji pasangapkon goran-Mu, marhiteihon ni kebaktiannami bani panorang on. Age pe Tuhan, pagori ni kuria-Mu, sebagian mengikuti ibadah on hun rumah masing-masing. Tapi bani panorang on tongtong do hanami ibagas malas ni uhur. Halani ibere Ham panorang bannami Tuhan, boi hanami mengikuti ibadah Hari Bumi Sedunia. Tuhan, bani panorang on, ipaingat Ham hanami marsada-sada, pribadi lepas pribadi Tuhan, ase bani haganup na tinompa-Mu, na dob ibere Ham bannami, ase boi hanami Tuhan, mamberehon uhur pakon dirinami, laho melestarihon in haganupan, laho manjaga na tinompa-Mu in Tuhan, ase boi homa ipergunahon hanami in Tuhan, laho mencukupi kehidupannami bani pargoluhannami siganup ari. Tapi Tuhan, tangkas torang do, ialami na tinompa-Mu Tuhan hanami, tarlobih jolma na tinompa-Mu. Buei tumang pergumulan-pergumulan hidup na ialami hanami. In ma marhiteihon ni situasi bani panorang on. Situasi Covid na ialami seluruh dunia Tuhan. Janah piga-piga pagori ni kuria-Mu khusus i jemaat Cijantung on mengalami situasi on Tuhan. Tapi pos do uhurnami, Ham do na campur tangan bani pargoluhannami marsada-sada. Ham do Tuhan na mambere hasehaton bani keluarga Tuhan na mangalami na borit bani panorang on. Porsaya do hanami Tuhan, angkaton-Mu do na borit in humbani pardagingon ni haganup pagori ni kuria-Mu na mangalami Covid bani panorang on. Tuhan, i sab dunia on buei mengalami bencana alam, banjir. Tuhan, haganupan in mungkin halani kelalaian, keegoisannami jolma Tuhan, mementingkan diri sendiri. Tapi bani panorang on Tuhan, roh hanami mangindo hu Bamu. Urupi Ham hanami, pagolpa Ham hanami marsada-sada Tuhan, ase boi hanami manjaga na tinompa-Mu in. Ase tongon-tongon Tuhan, ihargai hanami na tinompa-Mu. Boi ilestarihon hanami, ijaga hanami Tuhan. Ase ulang hanami mementingkan kepentingan pribadi, tapi boi hanami Tuhan mangidah kebutuhan ni haganup na tinompa-Mu. Bani panorang on, roh hanami Tuhan, urupi Ham hanami, ajari Ham hanami Tuhan, ase boi haganupan na tinompa-Mu in ihargai hanami. Haganupan Tuhan tonggo elek-eleknami, iondoskon hanami hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Paima manjalo hata hagoluhan, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 406, ayat 1 das hubani ayat 3. Hasomanhononta diatei jumpah ma. Ai negaranta tanoh na lambun, laut bolak dolok ni pe rata, talun jenges ampar do haganup. Haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Mata ni ari in martiti alas bai sogot ni in, morum mangerbang bunga-bunga i, irandu doding ni bosala i. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur hubennami, bani panorang on Tuhan, bani ibadah nami on Tuhan, sihol do jaloon nami hata hagoluhan na humbamu. TonduyMu ma Tuhan, na mangkasomani mangurupi hanami pribadi lepas pribadi, laho mangarusi hataMu. Lambin margogoh hanami Tuhan, na gabe pelaku-pelaku firman sadokah goluh nami i tanoh on. Maidop ma uhurMu Bapa, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas banta ganupan. Hata ni Tuhan na gabe ambilan banta, ai ma humbani buku 1 Johannes. 1 Johannes bindu 3, mamungkah humbani ayat 19 das hubani ayat 23. 1 Yohanes 3 ayat 19 sampai dengan ayatnya yang ke-23. Ayatnya ke-24. 1 Johannes bindu 3 ayat 19 das hubani ayat 24. Sonon do hata ni Tuhan ijai. Malas ni uhur na roh humbani tenger ni uhur bani Naibata. Hunjon ma botohonta, paboa humbani hasintongan hita, anjaha ipatenger hita uhurta i lobeiNi. Sanggah na manosal uhurta ibagas, banggalan do Naibata humbani uhurta, anjaha ibotoh haganup. Nasiam hinaholongan, anggo seng isalahkon uhurta hita, marhinsa ni uhur do hita i lobei ni Naibata. Anjaha barang aha pe ipangindo hita, jaloonta do humbani, halani iramotkon hita titahni, anjaha ihorjahon hita rosuh ni uhurni. Anjaha on do titahni, Ase porsaya hita bani goran ni Anakni Jesus Kristus, anjaha marsihaholongan hita, songon na dob tinonahkonni ai banta. Halak na manramotkon titahni, ai do na marianan ibagas ia, anjaha Naibata ibagas ia. Anjaha hunjon do ibotoh hita, na dob marianan ia ibagas hita, ai ma humbani Tonduy in, na dob binereni banta. Ai ma dasni. Horas banta ganupan. Nasiam bapa inang na maposo, na i gereja on, sonai homa na i bani iananni be. Naha do nasiam mensikapi na lagi viral panorang on? Bahat pandita, dong kapal selam na tenggelam, sada viral. Dong homa halak na legan na berkomentar aneh-aneh, lagi viral. Na sihol sungkunonku, pernyataan ni ise do goranni ai, pastor na, pas pandita do nini. Paul, sedo Paul Munte ai sekjen dai, ulang ai. Lape viral. Paul Zhang, Paul Zhang. Naha do, nasiam bapa inang? Ase songon na up to date ge ambilan on. Nah. Tontu sebagian hita mungkin sepaham pakonsi. Adong homa bagian na legan humbanta na mangkatahon, ah, terlalu berlebihan itu. Mase hubaen pasal ai na laho manaruhkon hita mamparibagaskon 1 Johannes bindu 3 on? Au memang jujur lape huidah secara utuh apa sih yang mau dia katakan. Jujur memang lape huboto tangkas ai pasal aha gatni on. Gitu. Tapi na sihol sobutonku, bani panorang sonari on, lang pitah sahalak bana na gati mangkatahon padaskon hal-hal na sonai ai. Bahkan banyak juga kita bisa temukan orang-orang yang baru meninggalkan kekristenan, lalu berbicara banyak tentang kekristenan. Nah, na gabe pertanyaan banta, sonaha do uhurmu, bapa inang? Mendengar itu, mempelajari itu, lalu naha kelanjutan haporsayaonmu? Naha do uhurta? Ai do na sihol sobuton ni 1 Johannes bindu 3 on. Bagaimana hatimu? Mungkin anggo bani bahasa Simalungun, bani bahasa Alkitab, bahasa Indonesia, ada istilah-istilah yang mungkin tidak nyaman kita dengar. Kalau hatimu apa, kalau apa, kalau dalam Alkitab saya baca ya, contohnya, jikalau hati kita tidak menuduh kita, itu kan ayat 21. Bagaimana hati yang menuduh kita? Nah, nasiam bapa inang na maposo, ternyata bani panorang penulisan ni surat 1 Johannes on, ada berkembang ajaran-ajaran, anggo ihatahon ajaran-ajaran palsu, tontu halak na legan do na mangkatahon palsu. Tapi halak na mambaritahon pengajaran itu pasti mengatakan, na sintong do na huhatahon on. Tapi ajaran-ajaran yang pada akhirnya berusaha untuk agar orang-orang yang sudah percaya kepada Kristus berpaling dari kepercayaannya. Begitu. Jadi, anggo banta mungkin mangkatahon ajaran palsu itu karena tidak sesuai dengan ajaran Kristus. Tapi bagi mereka, itu ajaran yang sejati. Nah, artini ternyata kehadiran ajaran-ajaran tersebut boi mengganggu paruhuran ni halak na porsaya. Ai ma ase ihatahon bani ayat 20, sanggah na manosal uhurta ibagas, sebab jika kita dituduh olehnya, itu artinya ketika mereka mendengar ajaran itu, Mereka malah semakin meragukan tentang Kristus. Dan kehadiran Yohanes pada saat itu ingin meneguhkan iman mereka. Ai ma sihusungkun nongkan ai. Sanggah idah hita bani atap YouTube kah itu, atap aha pe ai. Soal mungkin salah satu contoh orang yang baru meninggalkan kekristenan, lalu bicara tentang begini loh Kristen, begini loh Yesus, naha do paruhuranta? Apakah kita masih memiliki konsistensi iman saat ini? Bahwa tidak ada yang bisa meragukan imanku kepada Kristus. Apapun yang kau bilang, apapun yang kau katakan. Atau malah kita ketika mendengar siaran-siaran seperti itu, mangkatahon, "Oh iya ya, benar juga ya. Bagaimana ini Yesus bisa jadi Tuhan? Dia lahir dari manusia." Kan begitu selalu berita-beritanya. Bagaimana ini bisa mengampuni dosa? Sementara hanya cukup mati bani hayu parsilang. Ini dia yang menjadi pergumulan iman kita, terlebih bani masa-masa milenial panorang on. Informasi yang begitu mudah kita dapatkan. Apakah semua itu semakin menguatkan iman kita atau malah semakin meragukan bahwa ada kepastian di dalam Kristus? Ai ma na sinobut ni Johannes ijon. Kalau hatimu, katanya, masih meragukan, manosal uhurta ibagas, naha do sautni? Nah, ini dia. Artinya keragu-raguan dalam iman kita tidak akan pernah membawa kepada damai sejahtera Tuhan. Keragu-raguan dalam iman kita tidak akan membawa kita kepada sukacita yang dari Tuhan. Oleh karena itu, halani ai ma isobut berikutni bani ayat 21, nasiam hinaholongan, anggo seng isalahkon uhurta hita, marhinsah ni uhur do hita i lobei ni Naibata. Jikalau hati kita tidak menuduh kita, maka kita punya keberanian percaya untuk mendekati Allah. Janah ijon do adong perbedaan penulisan kalimat. Anggo bani Bibel, ayat 21 ai itutup marhiteihon titik. Tapi anggo bani Alkitab, dia dilanjutkan dengan koma. Artini, hubasa bani versi Alkitab, saudara-saudara, jikalau hati kita tidak menuduh kita, kita punya keberanian percaya untuk mendekati Allah, dan apa saja yang kita minta, kita memperolehnya daripada-Nya. Karena kita menuruti segala perintah-Nya, berbuat apa yang berkenan kepada-Nya. Titik. Artinya, sihol sobuton ijon, goluh ni halak Kristen ai ma goluh na sadalan hata pakon pambahenan. Naha do hata pakon pambahenanta na saindokah, bapa inang pakon na maposo? Ketika kita meminta sesuatu, lalu kita merasa Tuhan tidak menjawabnya, apa yang terlintas? Aha do na ibagas pikiranta? Adakah terlintas, mungkin halani lambin daoh au humbani Tuhan, ase sonon do panjaloonku? Janganlah salahkan Tuhan. Jangan salahkan Kristus. Tapi coba lihat apa yang telah kita lakukan. Menarik sekali, age pe ari ibadah Minggu Bumi on, minggu na salpu kan. Tapi saya menarik sekali, dan minggu na salpu pe huhatahon ai soal yang ini, jangan wariskan air mata, tapi wariskanlah mata air. Naha do hita boi mewariskan mata air kalau kita tidak pernah merasakan nikmatnya mata air itu? Boi do harus hita ai. Bagaimana mungkin kita mewariskan mata air kalau kita tidak pernah merasa mata air itu benar-benar berguna bagi hidupku? Lalu bagaimana kita mewariskan pengenalan akan Kristus kalau kita tidak benar-benar mengenal Kristus? Apa yang mau kita wariskan? Nah, inilah yang mau dibagikan. On ma na gabe pesan rohani humbani 1 Johannes bindu 3 on. Kalau hatimu saja masih meragukan Kristus, apa yang mau kita wariskan kepada keluarga kita, kepada anak kita, hubani ginomparta? Ase bani mungkahni Johannes mangkatahon, padear uhur nasiam. Padear paruhuran nasiam. Jangan ada keragu-raguan lagi. Age pe dong bani panorang ijia na masa ajaran-ajaran yang berusaha meragukan Kristus, tetaplah pada imanmu. Age pe bani panorang on boi jumpah kita ajaran-ajaran yang berusaha menjauhkan kita dari Kristus, tetaplah pada imanmu. Nah, on ma na gabe pesan na penting humbani teks ni ambilanta. Age pe memang topik mingguanta ai ma mandalankon parentah ni Naibata. Naha boi hita mandalankon parentah ni Naibata kalau kita tidak punya hati yang sungguh-sungguh bertuhan? Kalau kita tidak punya hati yang sungguh-sungguh dalam Tuhan, maka apapun yang kita lakukan, mandalankon parentah ni Naibata, itu hanya sandiwara belaka. Milikilah hati yang benar-benar takut akan Tuhan. Nah, ai ma na sihol sobutonni bani ayat 19 das hubani ayat 22. Dob ai ilanjutkon bani ayat 23, anjaha on do titahni. Ase porsaya hita bani goran ni Anakni Jesus Kristus, anjaha marsihaholongan hita, songon na dob tinonahkon ai banta. Artini ijon, maningon boi do imiliki hita haporsayaon, banggalan do Naibata, ibotoh Naibata do haganup, anjaha lambin iperbaharui Tonduy Napansing ma paruhuranta, pargoluhanta, hadirionta. Jadi jangan hanya melihat soal aha na sihol jaloonku humbani Naibata. Ini yang sering sekali merusak keimanan kita. Kita hanya sering berfokus pada apa yang akan kudapatkan. Tapi kita sering melupakan apa yang sudah kudapatkan. Jadi mandalankon parentah ni Tuhan, jangan hanya bicara soal, oh, holi jaloonku ma sonon. Biarkan saja itu nanti kita akan terima. Tapi maknai, hudalankon do parentah ni Naibata halani aha, domma hujalo sonon na sai ndokah bani goluhku. Itu iman yang semakin bertumbuh. Nah, ai ma na gabe pendekatan banta na laho mandalankon mangarusi mase isobut bani ayat 23, on do titahni. Porsaya hita bani goran ni Jesus, marsihaholongan hita, halak na manramotkon titahni, ai do na marianan ibagas ia, Naibata ibagas ia. Ayat 24 mengatakan, barang siapa menuruti segala perintah-Nya, ia diam di dalam Allah dan Allah di dalam dia. Anggo domma ihatahon Naibata banta, kita diam di dalam Allah dan Allah diam di dalam kita. Lalu apa lagi yang menjadi ketakutan kita dalam hidup ini? Aha be na gabe hagobiranta bani goluh on? Anggo domma marianan Tuhan ibagas au, au ibagas Tuhan. Artini domma ipasirsir Naibata aha na porlu bakku. dikatakan kan. Dan demikian kita ketahui, Allah ada di dalam kita, yaitu Roh yang telah Ia karuniakan kepada kita. Na gabe sukun-sukun banta nasiam bapa inang, adakah Roh yang sudah dikaruniakan Tuhan itu dalam hidupmu? Bagaimana taunya, Pendeta? Kan begitu jawabannya. Sudahkah taridah buah ni Tonduy ai bani goluhmu? Sahali nari anggo kita bicara soal buah Roh, itu bukan buah-buah Roh, itu single. Buah Roh. Jadi bukan pilihan. Sedo na option ai. Aha do buah Roh? Galatia 6? 5? 5:22. Nah, buah Rohnya kita hafal di Galatia 5:22, Pendeta. Isinya? Sudahkah kita kerjakan itu semua? Ini dia, bahwa buah Roh itu bukan pilihan. Ah, uhorjahon ban lobei na parlobei. Baru nantilah besok yang berikutnya. Karena kita sering mendengar itu istilahnya buah-buah Roh, tapi kalau dalam bahasa aslinya itu buah Roh. Single, tapi dia punya, apa namanya itu, aplikasi yang lengkap. Begitu. Jadi pertanyaan ayat 24, domma marianan Tonduy ai banta, hataridahan ni bani goluhta. Domma taridah buah ni Tonduy ai sadokah ni goluhta. Boi do iidah hasoman marbuah do Tonduy ai bani hadirionta. Nah, ini yang mau dikuatkan. Yohanes ingin agar jemaatnya, pendengarnya, pembacanya memiliki konsistensi iman dan pengharapan hanya kepada Tuhan. Jadi anggo domma ihatahon marianan Naibata ibagas ahu, ahu ibagas Naibata, artini aha pe na masa bani panorang on, bapa inang pakon na maposo, Tuhan punya rencana yang indah. Mungkin tidak seindah yang kita bayangkan. Tapi Tuhan tetap mencukupkan hidup kita. Mungkin bani panorang on adong pemuda na maposo yang mungkin kehilangan pekerjaan, orang tua yang mungkin kehilangan bidang usaha. Tapi apakah itu artinya berakhir segala kehidupan kita? Ketika kita masih dibiarkan, diberikan Tuhan kasih dan karunia hadir dan bisa kembali melanjutkan aktivitas kita di hari yang akan datang, artinya Tuhan masih memberikan ruang bagi kita untuk berusaha. Dan Tuhan tidak pernah meninggalkan anak-anaknya. Jadi nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, mandalankon parentah ni Tuhan, itu akan kita mampu jalankan ketika Tuhan memang sudah kita rasakan. Adong istilah na ongga hubasa, sudahkah kita mengalami Tuhan, katanya. Mengalami Tuhan dalam hidupmu. Sudahkah nasiam bapa inang na maposo mengalami Tuhan bani goluhmu? Ai ma na mamampuhon hita totap mandalankon parentah ni Naibata. Anggo ibasa hita bani Josua, aha ihatahon ijai? Pir ma tonduymu. Tuhan tahu apa yang menjadi kekhawatiran Josua. Tuhan tahu apa yang menjadi aha na ibagas paruhuran ni si Josua. Tuhan tahu apa yang di dalam hati kita. Tapi Tuhan memanggil kita untuk tetap memiliki iman yang bertumbuh. Yakin ma nasiam bapa inang, ke hari-hari yang akan datang akan semakin banyak ajaran-ajaran yang bisa membuat kita semakin meninggalkan Tuhan kita. Itu masih ajaran. Belum lagi cobaan-cobaan dari sekitar kita. Belum lagi dalam pekerjaan kita. Ketika tahu misalnya orang Kristen, ah, susah dikasih posisi-posisi yang bagus. Tapi apakah semua itu menjadi alasan bagi kita untuk meninggalkan Kristus yang telah menganugerahkan keselamatan bagi kita? Nah, ini yang menjadi pesan penting bani 1 Johannes on. Aha pe na masa, sikapilah itu di dalam imanmu. Mintalah Roh Kudus menuntunmu mensikapi aha na masa on. Anggo kembali kepada pertanyaan pertama tadi. Bani sermon ni pamulang isungkun do au, isungkun mantan porhanger. Bagaimana sikap pendeta melihat video itu? Ya, au jujur, belum kutonton. Tapi satu hal yang pasti, Tuhan memberikan hikmat bagi kita. Tuhan memberikan hikmat bagi kita untuk mengajari kita bagaimana seharusnya mengungkapkan kebenaran firman Tuhan. Dan saya rasa Tuhan tidak berkeinginan juga melalui perkataan kita menyakiti sesama kita. Berhikmatlah. Jadi, anggo hubasa komentar-komentar ni hasoman, ada yang setuju, "Bagus itu, tetap maju pendeta di mana pun Anda berada," katanya. Ya, silahkan saja. Tapi na porlu bangku naha do kuriaku. Terlebih GKPS Cijantung ini memiliki iman yang tetap bertumbuh di dalam roh yang telah dianugerahkan Tuhan, sehingga ketika kita menjalankan perintah ni Naibata, kembali saya akan bacakan ayat yang 22. Apa saja yang kita minta, kita memperolehnya daripada-Nya. Kita memperoleh apa yang kita butuhkan seturut dengan waktu Tuhan. Tuhan tahu yang terbaik bagi kita. Jadi bani nasiam bapa inang, na maposo, na i gereja on, sonai homa na bani ianan ni be, mari milikilah iman yang tidak tergoncang oleh ajaran-ajaran lain. Milikilah iman yang untuk senantiasa memiliki kerinduan semakin dekat, semakin dekat kepada Tuhan. Dan janganlah fokus kepada apa yang akan kudapatkan, tapi fokuslah kepada apa yang bisa kuperlihatkan kepada Tuhanku, na domma mamasu-masu goluhku na saindokah on. Itulah yang menjadi keteladanan kita, motivasi iman kita. Dan pada akhirnya nanti Tuhan akan memberikan satu persatu apa yang kita butuhkan seturut dengan waktu Tuhan. Terpujilah nama Tuhan, selamat mandalankon parentah ni Naibata, janah alani bani hari bumi na idingat kita bani minggu on, tetap jaga bumi kita, karena apa? Bumi ini pun ciptaan Tuhan. Kita pun ciptaan Tuhan. Apa yang membedakan saya dengan pohon itu? Nah, ini dia. Sama-sama ciptaan Tuhan. Ketika kusakiti pohon itu, maka aku akan menyakiti Sang Penciptanya. Jadi halani nai, nasiam bapa inang na maposo, kalau kita mau mewariskan mata air, nikmati dulu dong mata air itu, baru bisa kita wariskan. Gitu. Kalau kita mewariskan takut akan Tuhan, milikilah dulu sikap takut akan Tuhan itu, dan kita akan mewariskannya kepada keluarga kita. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, malas uhur nami bani ibadah nami on Tuhan. Ijalo hanami hatamu na mampargogohi hanami, na laho mandalankon parentahmu Tuhan sadokah goluh nami i tanoh on. Ibotoh Ham do Tuhan aha na masa bani goluh nami on Tuhan. Buei tumang ajaran-ajaran na idah hanami, na jumpah hanami Tuhan, bani media sosial, bani parsaoran nami, na sihol mangajarhon ase lambin daoh hanami humbamu, ase itadingkon hanami Ham na domma mambere pasu-pasu haluahon hubennami. Pargogohi Ham hanami Tuhan, jolom Ham tangan nami Tuhan, ase boi totap hanami ibagas haporsayaon na toguh hubamu. Sadalan hata pakon pambahenan nami, selaku juak-juakmu, selaku anak-anak Tuhan, yang Tuhan utus ke dunia ini untuk menjadi saksi-saksi Kristus. Bani tonggo nami on Tuhan, iboan hanami do orang tua nami, keluarga nami, hasoman nami, kuriamu, yang sedang sakit, yang sedang pemulihan, yang sedang dalam perawatan di rumah maupun di rumah sakit. Bapak Pandita Saripin Saragih, Inang Nyonya Lukertina boru Girsang, Sintua Zidin Sinaga, Inang Deminar boru Tanjung, Nyonya Alek Purba boru Simarmata, Sintua Emeritus Elpina Purba, Sintua Jan Rizwan Simanjorang, Sintua Muden Damanik, Bapak Obero Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Sintua Riden Sipayung, dan juga orang tua kami, keluarga kami yang di rumah sakit, Nyonya Melfrida boru Sinaga, anak kami Asel Munte, orang tua kami Bapa Sintua Betelman Purba. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, bere Ham hamalumon bani sidea. Janah Tonduymu ma Tuhan na patalupkon sidea totap boi marondos hu Bamu. Pargogoi Ham sidea bani haganupan proses medis, pasu-pasu Ham tambar na ipangan sidea, pargogoi Ham tenaga medis na manambari sidea, tarlobih Tuhan, haganup keluarga na mangkasomani mambere support bani sidea, totap ma ibagas pasu-pasu na humbamu, gogoh na humbamu Tuhan. Tongon hanami secara khusus homa niombah nami, adik nami Ami Saragih, na domma marumur 23 tahun Tuhan, ibagas toruh ni uhur mangindo hanami hu Bamu. Sihol ma hanami mangidah niombah nami on boi hundul, marsahap, sonai homa boi patuduhkon sikap-sikap na lebih mandiri. Tap adong pe hahurangan parnaboritan ibagas parangkulaonni Tuhan, Ham do sipanambari na gogoh. Markuasa ma Ham Tuhan. Janah ajari Ham hanami totap ibagas hasabaron na humbamu, na bani paima-imahon balos ni tonggo nami on Tuhan. Sonai homa Andre Tondang, ase lambin bijak, sonai homa lebih mandiri. Iondoskon hanami sidea na dua on Tuhan hu tanganmu. Holong ma atemu Tuhan, idop ma uhurmu Tuhan mangidah sidea na dua on. Pargogoi Ham sidea Tuhan. Porsaya do hanami, kuasamu boi mambere hajorgiton hubani sidea. Boi mambere sikap-sikap patubuhkon sikap kemandirian i tongah-tongah ni sidea. Sonai homa orang tua nami na domma lansia, tarlobih na bani panorang masa pandemi on Tuhan, terbatas aktivitas ni sidea, tapi totap porsaya do hanami lambin dohor do sidea hu Bamu Bapa, marhiteihon puji-pujian ni sidea, marhiteihon hata haporsayaon, Bibel, in ma gogoh bani sidea Tuhan. Pargogoi Ham sidea, urupi Ham sidea Tuhan. Janah atap adong pe orang tua nami na sedang dalam masa isolasi, biarlah Tuhan yang senantiasa menyertai, menemani, dan menghibur mereka, agar boleh kesembuhan yang dari Tuhan, pemulihan yang dari Tuhan, boleh terjadi di dalam diri mereka. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do homa hasoman nami, orang tua nami na berulang tahun ibagas minggu on, Raul Purba, Jandi Sumbayak, Rismonita Situmorang, Inang Sintua Sugiharti Sijabat, Kristiani Sitopu, Stepanus Simanjorang, Kathleen Girsang, Afrialdo Damanik, Afrita Damanik, Yohana Damayanti Sinaga, Nyonya Rosleni Saragih, Abram Fredli Saragih. Biarlah melalui pertambahan usia mereka, Tuhan, dalam masa muda mereka, di dalam masa lanjut usia mereka, dalam masa apa pun dalam kehidupan mereka, mereka boleh semakin dekat dengan Tuhan. Mereka boleh semakin merasakan kebaikan Tuhan. Tambahi Ham ma hubani sidea, Tuhan, hapintoron na humbamu, ase lambin dohor sidea, Tuhan, hubamu. Sonai homa, Tuhan, tongon hanami pagori ni kuriamu na ibagas pergumulan, di dalam kesulitan, di dalam menghadapi tantangan hidup, kesulitan ekonomi maupun kesulitan yang lain, biarlah Tuhan yang senantiasa menuntun tangan kami. Jolom Ham ma tangan nami, Tuhan, ase riap hita mardalan, manlopusi haganup paruntolon na adong i tongah-tongah ni goluh nami, sonai homa na sihol roh bani pargoluhan nami. Holong ma ateimu, Tuhan, jolom Ham ma tangan nami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami on. Amen. Kuria ni Tuhan, na i gereja on, sonai homa na bani ianan ni be, sonari panorang ni patumpuhon galangan, hubani hita na i gereja, iondoskon hu lobei on, nasiam bapa inang na maposo na bani ianan ni be, na i rumah, dear ase itransfer hu rekening gerejanta, na mungkin boi itampilhon bani layar. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Amen. Sonari patumpu hita ma galanganta. Mandoding mamuji-muji. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkononnami on gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh nin. Tonduy daging uhur Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, malas do uhurnami bani na boi hanami marhasadaon bani Minggu Hari Bumi Sedunia ibagas sadari on. Lambin paingat Ham ma hanami pasal tanggung jawab ampa horjanami selaku halak na porsaya, na dob itobus Ham laho manramotkon tinompaMu in, ase ulang hu hasedaon, tapi ase dihut na tinompa in ampa tanoh on mambaritahon habanggalon ni kuasaMu. Pasu-pasu janah pargogohi Ham ma hanami kuriaMu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriaMu, tarlobih na mambere diri laho manramotkon tanoh on, ase marhiteihon ni ai tarambilan ampa mararat harajaonMu. Maidop ma uhurMu, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Kuria ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas banta ganupan. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Hasoman sektor 1 pakon sektor 4 tene. Sonai homa age keluarga besar na mangikutin live streaming sadari on i rumah ni bei, keluarga GKPS Jantung. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Dong piga-piga tugah-tugah pakon ralat tene. Nokkan ai iwartahkon, pemuda untuk minggu siang na roh masuk jam 10, jam 1, jam 13.00. Ai do parmasuk ni. Paduahkon, songon na dob warta nokkan ai, hita baen do sadari on pangapohon hubani keluarganta, keluarga hasoman Pardo Sitopu. Jadi ni uhur nami, hubanta ganupan na hadir ijon. Ase dihut ma hita tene mangihuti pangapohon ai, sonai homa hubani na i rumah, tong ma dihut. Jadi dob konsi on ibere hanami panorang saparompat jam tene istirahat, sekalian mempersiapkon multimedia untuk Zoom. Selanjutni, terima kasih ma hubani pendetata na mangidangi ibagas sadari on. Dong dapot siluah ibaen pendeta hubanta tene. Boi nongkin hutangkap ai, jadilah sumber air mata. Jangan menjadi, tanda kutip, sumber mata air untuk saudara kita. Terima kasih ma pandita nami. Semakin terberkati ham, age ija pelayanan ni ham pakon keluarga. Terima kasih. Sonai homa hubani hasoman majelis na mangidangi ibagas sadari on. Terima kasih ma hubanta ganupan. Age tim singer tene. Terima kasih. Selanjutni hubani anggota na baru tene. Anggota na baru, keluarga Cendra Purba. Ondos ma hubani nasiam pengurus sektor 1 tene. Keluarga na baru on, ase sise ham, bahasa na tambah ma keluarga besarta GKPS Sijantung. Terima kasih ma hubanta ganupan. Sahali nari ibere hanami panorang jeda saparompat jam. Janah sipangidangi ibagas siang ni ari on, i lobei on ma hita riap pakon keluarga na baru ai, ase isapa kurianta, salam sehat. Terima kasih ma. Parpudi, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata.